bien-aimés enfants de Dieu, alors que les ténèbres descendent sur la terre et que le silence de la nuit enveloppe nos demeures, nous nous tenons, une fois de plus, dans cette atmosphère de recueillement. Conscients que la nuit n'est pas seulement un temps de repos, mais aussi un champ de bataille spirituelle où l'âme humaine peut être visitée par l'inquiétude, par les souvenirs douloureux, par la peur qui s'insinue comme un souffle glacé dans les replis du cœur. Nous reconnaissons que bien des fois, lorsque les bruits s'apaisent et que les regards se ferment, surgit au-dedans de nous une voix subtile qui amplifie nos fardeaux, qui peint des tableaux d'échecs, qui murmure l'incertitude de l'avenir. Et pourtant, Seigneur, c'est dans cette obscurité que ta lumière cherche à se lever. C'est au cœur de la nuit que ton évangile retentit comme une promesse. Le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu une grande lumière. Isaïe 9:1. Nous venons donc ce soir non pas comme des prisonniers résignés, mais comme des fils et des filles qui élèvent leur regard vers celui qui était la vraie lumière. Nous confessons que la peur avec ses chaînes invisibles tente de dominer nos esprits. Elle s'approche de nous par des souvenirs du passé, par des blessures anciennes, par l'écho de voix qui nous ont accusés ou rejetés. Elle nous projette des « et si », elle sème la confusion et fait trembler nos pas. Mais nous croyons que la croix du Christ a brisé les verrous de cette prison. Car il est écrit « Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Psaume 27:1. Cette parole devient notre bouclier. Seigneur tout-puissant Père de miséricorde, nous déposons devant toi nos luttes intérieures. Nous reconnaissons que nous avons souvent laissé la peur guider nos décisions, nous paralyser dans nos choix, étouffer nos élans de foi. Nous confessons que parfois, nous avons donné plus de crédit aux menaces du monde qu'à tes promesses éternelles. Pardonne-nous, Père bienveillant. Purifie nos lèvres et nos cœurs. Que le sang de ton Fils Jésus nous lave de toute complicité avec cet esprit de crainte. Nous déclarons devant le ciel et devant la terre que nous ne voulons plus servir ce maître étranger. Car tu nous as créés pour la liberté et, là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. 2 Corinthiens 3:17. Nous proclamons maintenant que nous ne sommes pas abandonnés dans ce combat. Tes Écritures nous révèlent que tu n'as pas donné à tes enfants un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. 1 Timothée 1:7. Nous recevons par la foi cette triple bénédiction, la force qui vient de toi, l'amour qui bannit toute crainte, et la sagesse qui nous garde équilibrés, même quand l'orage se lève. Seigneur, nous nous approprions cette promesse, non comme une idée abstraite, mais comme une vérité vivante, qui se déploie maintenant dans nos esprits. Éternel des armées, nous savons que notre adversaire n'est pas de chair et de sang, mais ce sont les dominations invisibles, les puissances de ténèbres, les esprits de confusion qui veulent troubler ton peuple. Mais tu es celui
qui a déjà triomphé. Par la croix, Jésus a dépouillé les principautés et les autorités et les a données en spectacle en triomphant d'elles. Colossiens 2, 15. C'est pourquoi dans ton nom nous nous relevons. Nous ne venons pas avec nos propres armes fragiles et limitées, mais avec l'armure que tu as préparée, le casque du salut, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Ce soir, Seigneur, nous dressons ta parole comme bannière au-dessus de nos vies. Nous proclamons « Je me confie en Dieu, je ne crains rien ». Psaume 56, 5. Nous répétons avec David « Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. » Psaume 23, 4. Ces versets deviennent la musique de nos cœurs, la respiration de notre âme, la muraille de notre esprit. Père bien-aimé, nous te présentons les angoisses qui pèsent sur nous, la peur de la maladie, la peur de la perte, la peur du lendemain incertain, la peur de l'échec, la peur de l'abandon. Nous déposons chacune d'elles à tes pieds et nous croyons que ta paix est plus grande. Car Jésus nous a dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. » Jean 14, 27. Cette paix n'est pas fragile, elle n'est pas éphémère. Elle est un règne intérieur, elle est ton esprit vivant qui habite en nous. Nous choisissons donc, Seigneur, de laisser régner ta paix dans nos cœurs comme un arbitre. Chaque fois qu'une pensée de peur veut s'imposer, nous prions que ta paix siffle et la rejette hors du terrain. Chaque fois qu'un sentiment d'angoisse tente de nous voler la joie, que ta paix proclame l'arrêt. Qu'aucune voix étrangère n'ait autorité dans nos esprits. Car ton Fils est le prince de la paix, et là où il règne les ténèbres n'ont pas de place. Nous élevons nos regards vers toi, Père, et nous voyons la lumière de ton visage chasser les ombres. Nous croyons que ta paix n'est pas seulement pour ce soir, mais pour chacun de nos jours. Tu as promis dans Isaïe 26, 3, « À celui qui s'appuie sur toi, tu assures une paix profonde, parce qu'il se confie en toi. » Nous voulons être ces cœurs qui s'appuient fermement sur toi, ces âmes enracinées dans ta fidélité. Nous voulons bâtir notre demeure intérieure sur le roc de tes promesses et non sur les sables mouvants de nos émotions changeantes. Seigneur, nous nous souvenons que Jésus lui-même nous a avertis. Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Oui, nous n'avons pas été épargnés des épreuves, mais nous avons été enveloppés de ta victoire. Nous déclarons que la peur est un menteur, qu'elle ne reflète pas la réalité du royaume. La vérité, c'est que Jésus est Seigneur, que sa croix a anéanti la mort, que son tombeau vide proclame la victoire définitive. Nous prions maintenant, Père, pour que cette paix qui nous envahit ne reste pas confinée à nos cœurs, mais qu'elle se répande comme un parfum dans nos familles, dans nos foyers, dans nos quartiers. Que nos maisons deviennent des refuges de ta présence, des sanctuaires où la paix règne
et où l'angoisse n'a pas de droit d'entrée. Nous demandons que chaque chambre soit imprégnée de la lumière de ton esprit, que chaque lit devienne un autel de repos sacré. Nous intercédons aussi pour ceux que nous aimons et qui, en ce moment, sont assiégés par la peur. Seigneur, étends ta main vers eux. Qu'ils sentent là où ils se trouvent le souffle de ta paix qui apaise leurs tourments. Nous prions pour nos communautés, pour nos églises, pour notre ville. Combien de vies sont paralysées par la peur des lendemains, par la crainte des guerres, par la terreur de l'avenir. Mais nous proclamons sur elles la parole de Jésus. Ne crains pas, crois seulement. Marc 5, 36. Seigneur, nous savons que la victoire est déjà acquise. Nous ne combattons pas pour l'obtenir, mais nous veillons à l'affirmer. Notre rôle n'est pas de supplier, mais de marcher dans l'héritage qui nous est donné. Ce soir, nous nous enveloppons de ton shalom, ce mot qui signifie plénitude, intégrité, bien-être profond. Nous le recevons comme une couronne sur nos têtes et comme une cuirasse autour de nos cœurs. Alors que nous nous préparons à fermer nos yeux, nous choisissons d'imaginer non pas les menaces du lendemain, mais la lumière de ton visage qui nous couvre comme une couverture de gloire. Nous visualisons ta paix comme une sentinelle postée à la porte de nos pensées, veillant avec vigilance et douceur. Nous ne craignons pas les ténèbres, car celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Psaume 121, 4. Tu es notre gardien, notre abri, notre rempart. Père, nous proclamons que cette nuit, nous n'allons pas céder à l'angoisse. Nous allons dormir comme des vainqueurs qui reposent après la bataille, sachant que leur roi a déjà triomphé. Nous nous endormons non pas dans la fuite, mais dans la confiance. Nous nous abandonnons entre tes mains sûres. Et nous croyons qu'au réveil, ta miséricorde sera encore là renouvelée, car il est écrit « Les bontés du Seigneur se renouvellent chaque matin » Lamentations 3, 23. Ô Dieu de paix, toi qui as relevé d'entre les morts le grand pasteur des brebis Jésus-Christ, fais descendre sur nous ta bénédiction. Garde nos esprits dans la sérénité, garde nos corps dans le repos, garde nos âmes dans la confiance. Que la peur soit bannie à jamais de nos demeures. Que ton nom seul règne en nous et autour de nous. Et que chaque battement de nos cœurs répète dans le silence de la nuit, le Seigneur est ma paix, le Seigneur est ma force, le Seigneur est mon salut. Ainsi nous achevons cette prière non dans l'inquiétude, mais dans l'adoration. Car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen.